Fatalo fatul nei fo itai au Samoa malol soifua mai lo le tio polensia ma le whaau poponga o tala o le nei aso. O toe mawali pango tai to lua leana sosola itua le vaso taluai. Ma whaatapitope mai ai ia le mtanga luenga o leo na ia sa ili atu talwe matautia ila ua. Peitai o le whai ungo le vai aso leana li potia ai lungo penga te whailangi ai maise o le lau pepa po le itu lau le mtanga luenga o leo. Le pu e ai maua ila ua ia maua toe whaafo e atuai nei ile no fuanga o tu ese taun i tanu malala. Inisi o tala o le aso na nafi le aso ngafua, le aso malolo o le sisi ngafu o lonono sultolo le tatu tunu le na avea fo i maaso whanau whaamna tuina o le afa awa woipea a le vaenga wha upwhai o le wha atuatua i le atua Samoa watasi na whaatumuli ailo na maota i vaitele i le mamalu o le tunu whaita wafena iai i le pāti patia o le atua ai o lona tausanga lona lima talua na whaavai mai. Ia whapeo me masani lavo le aswhanau na whiula le keke na whaia ia le talo sanga whaaftai talo siai i ngā luenga o le nei fo i tausanga ia po tā pena penanga mo le isi palo ta tele o loma nei. Ai tala tuli loa mai le whaamsinonga le mai aso na te anei. Na toi whaasolo muli ai whaipule o lo o awhia le whaamsinonga whaanga solo. Lea o whai ai le whaatulanga ngai alu ai leisi whawa i aso lo manai. Le vai aso lo na wha le nei wa amata. O whaipule a o whiai le sunga la au le mali e toa plata i Vau Schmidt. Ma whepule a i whaasavalu. Ina ua tālo sa ngā la lo ia mo le whaatananga. A le fionga le whaamsino le whaamsinonga whaaitu ma lo talasa atoa sa anga e tu ua ai le potu whaamsino. Ai whaatau nu o la tiu te whaataitai ai o tāpenanga mo le whaamoe o alo atu i ai whaipule. Ma mai tawina ai le tau fiai o le fono al palemene i le palemene i le vai taluai mai o amata i loa o na pisi tu malo ai o sui whaatutu mo tāpenanga o le palo te tele. Ina o le awhaata apia il palemene lona sulfitu le umane o sau ninga o le sisi ngā fu o lona ono tolu a sa mo le vai aso FOU po le vai aso le nei. Ai o le aso tolu le nei o iuni e alo i ai le whaata apeina lea o le palemene a Samoa. Mo whaapena o Natalia e le fionga le whaamsino le tālsanga ai whaawawai lava o nā lala pea isi o le lato i tūte te e au fiai Lisa Schmidt Samuelu malona faltua ya sivai ma le sunga li o whaatau malama awawa. Sa tā pāfo i le lo ia leo le fionga tai malalangi le inafo i sona finangalo ai na tele i te ena talu e au lava na mulmulta ia pea ai inga o lo ta tala ai la ua itua. Ma polo a ia ai e so ese ma le whaio ni whaamtalanga whaatau le mta upu o i lumo le whaamsinonga ma tau mamao mai mōli mau a leo. Tala tudi loa lava na whaatonu e le lo ia leo ia le a fionga tai malalangi le inafo. Ia le leo lena taita ia le whainga o le suenga. O le lipoti o le maliu tu au ma le whaila o le suenga li o whaatau malama. Le susunga tupa aisa pani le lei malefanga. E whaita wane le whaamtalanga tusi a Samuelu. I lumo le whaamasinonga. O le whaamtalanga na Samuelu e le ito e sui a lava e o lava i ana whaasalaunga le sa whaia i lunga o le tauta iai. O le whaamtalanga lava le na e tasi. E au fiai malana telefoni lea sa ia pu e aiata ma ave i le leo. Lea e o mai nei e le ito e mawalava. Peitai. O le tai au les fraile, lea na toe whaawa waile mō le maua tupa i talu mai lea sa tofi lea na urua i tūla iai. Maia i o e ina i lua e peo na li potia e le talmua. O le telefoni le na, o lo o iai ata o le hit and run ia aparila luatasi lu o luatasi sa ave ileli leo o iele mia sua. Ile whanga solo mai o le whaamsinonga lea i le mōli mau al komsina o leo. Le sunga au apa au longo i Tino Filipo. Na ia tau i le whaamsinonga o le leo le nasa whaamawai ane o na ua masi i atu lo lātou ai ngai Amerika Samoa. Ai ua toe fo i mai i Samoa matal sa ngai fia whai ngā ruenga, mai ua toe whai ngā ruenga. Mai o ia leisi o mōli mau, e silia le fitu se fulu, a leo o le awa wai, e fi nau whaasanga i le te a Samuelu masivai, i a lātou mōlianga o le whaia o tala tau whaasema le whaalumaluma. I le mole maule atu pai i le asfraile na te enei,
E ui ina sa fa'aua wai ona ia tali e nate lei loa le telefoni, a waile avanea ia i lātou se telefoni. O le whailo le mata upu lea na whaatua avane ia te sema lua o lua. Mai le ai se telefoni masalo, na ile vaenga sa whaia mua le suenga ele hit and run, le na mali waitu au male tino le also lua tasi o aparila lua o lua tasi. Ai o Samuelu, na whaatua mapuna ane ile suenga ile lua tau sanga mulmuliane, ile umai o le suenga mua o le lua o lua tasi. O le whaamtalanga Samuelu, lea na whaitau wane tupai i le whaamsinonga o lo o taua i Samuelu. Na alu malana telefoni lea ma whaali ai ia le ala ata o le mea na tupu, sa ia pu e ina ata. Na fasili le ala pe ua iloa i leo ata o ilana telefoni ma whai ia i le ai, ma talo sa ngane ai ia te ia pe ma whai o na taofi. O le telefoni le na Samuelu, we le itoe fo iane ina ua ave i leo. Mata watu ele lo ia Samuelu, Catherine Talsiel, le tamai taipalangi. O le telefoni le na, e te lelo na sao i le mō le maua Samuelu, a wā sāpu e ai le ata o le taavale ma ata o le tangata na lave ai. O lo o tau fo ia Samuelu na te ena leo, ia na te ena e leo la na mō le mau. Ma toe alu ai e whaafo i mai la na telefoni ai ua le ai. Ia e toe whaawa wai, i le so le mō le maua tupai. Ai o le talana mō le nei tula, mai lau le tio po le nisia.